Był taki film Pojutrze kiedyś, dawno, że było zimno w Nowym Jorku i główna część akcji działa się dokładnie w tym budynku i dzisiaj nie jest tak zimno jak na tym filmie, ale wygląda to podobnie, tak to wygląda. Biblioteka Nowojorska, główna scena w filmie Pojutrze, to jest tutaj. Nic tu nie działa, a żeby było lepiej, to jest Piąta Aleja. Tak wygląda. Sobota po południu. Amerykanie są bardzo wrażliwi na wszelkie anomalie pogodowe. Ostatnio, kiedy przewidzieli, zrobili po 2012, jak był huragan Sandy. To im się udało, zalało wszystko. W zeszłym roku był bardzo duży storm alert śnieżny i wszyscy spanikowali, wykupili wody, siedzieli w domu, były alerty w korporacjach na iPhone'ach. Oni mają na iPhone'ach takie specjalne powiadomienia poza SMS-ami i nic się nie stało. Teraz alerty były dużo lżejsze i się okazało, że ta burza naprawdę jest prawdziwa. I tak sypie o 23, to już jest 20, ponad godzina sypania, ma sypać do północy. Nie jeździ nic na całym Manhattanie, nie wiem czy są mosty zamknięte, tylko takie odśnieżarki. Da się zrobić orła na środku Times Square, tak mocno nic nie działa. Kładę się. Tak. Widać mnie? Robię tak. Na samym środku, tu nic nie jeździ, nic nie działa. Jest ogród, proszę bardzo. Jest? Wyszedł? Nie wiem, nie widać. O, wyszedł, trochę wyszedł. Właśnie na środku. No i teraz wszyscy naśladują, no wiadomo, no. Wujek z Polski ich nauczył, bardzo ładnie. Tu jest zawsze ta kula na Nowy Rok. I stoi bałwan. Zrobię sobie ujęcie.